Unakoti Amchaini Demdum kamio kwtal Tongthai Nok khungsa phita rawi nok ni doglam phyogai rekha beneficiary takhok Omindra Debrumani yago yafari rekha UTF ni kaisa team 7/14 size ni onok tangthani o baikha bebagai 1,35,000 hairang Shadaklai Laitane 26 April 2024 ni horkuthogo asumsake watainobar kotor khobjagai Unakoti Demdum kamini takho Omindra Debrumani Tongthai Nok subai sukroboi sisalakhe kalangjakmani rangpuisa sugya bigra nukhung ungmani bagai obhai jara Team UTF ni thaniwo Chubachu sanhormani ulo bebak yafang buchuk cheri naimani yaglo Team UTF jungjalo klaijak onnukhungni bagai Tongthai Nok khungsa tsairunani koksapna harmani abo haikeno atang batani bagai lukurokni Chubachu baitei donation rok baikhlaino 9 May 2024 salmari simi tako Omendroni bagai Tongthai Nok tangnani samurok chengai rejakhate 24 May 2024 salo a Tongthai Nok ni samungrok baire jakha abo haikeno kokti salo 2 June 2024 ni salmariwo fidarawi beneficiary yago yafari rejakha anok abo haikeno nok kwtal yafarjagai Chubachu rwkha belaino khatung jakha chugya nukhungni tongnai takhok Omendra Deburma tai bini nukhungni borokro tini oro Agartala bai haksalma paila sohor Amchaini Demdum kamio haimani kaisa na harmo ani lugo nok kwtal kaisa tangjak nukhana obno sing officially ribbon rawi sini beneficiary sini tako Omindra tai bini family no yafarnani bagai sing tini oro Demdum kamio phaisok phairai mani sathai khlaio thanai April ni 26 tarik ni watainobar kotoro banpundri khobjagai sini tako Omindra ni nok tawok ani keba ai beskang bukha klai tongka bini nok kasam ekdom kakak muka kitchu bana krai pala sini thong ke yakarai tai bera nukhung bebak no mane ekdom chila philake subai kalangai thangmane ani beskang wa engo debra bukha tapona bufang phaisu bufang khari bufang rogo anok ni tin rok beri klangman tapon kar jaya khotos tongkho angkhe aba haike bini nok no subai sukrobai kalang thangjak mane aboni yagulo elakani no khoroksa sini takhuk ni bisingtei khlai sini thaniwo kaisa request thangni sogoikha je sini takhuk no aba hai jingjalni jora kisa chubanani bagai aba haike request sogoimani pore jeng bebak seri yakoi naye jeng bini request na accept khlaikha tai bono bini kwtal tai Tongthai Nok tangirnani bagai jeng kaisa initiative na harkha accordingly jeng sini bukha kaham lukurok ni thaniwo sini donation jeng appeal khlaikha kwbangma lukurok donate khlaikha tai obahai bukha kaham lukurok ni donation ni rang baino khlaiye jeng tini obahai khe nok kwtal kaisa sini tako Omindra tai bini family no tangai relai mankha oro nok tangthaniwo jeng 1,25,000 ni kaisa budget nawi nok senglai mani 714 size ni kaisa nok phiaba complete ingte 1,25 abo ta kisisa budget kisa over budget thangkha tai abo 1,35 hairogo thangi kalaikha sini nok complete inglainani or nok tangthaniwo sini beneficiary boba haina bini contribution nok akorok jemantikhe bokhlaikha tai bini contribution kabangma bukha kaham lukurok ni donation tai UTF ni fund bebak use khlaino jeng tini borokno amahaike tongdrop nok jeng khungsa tanglai rei mandro tungkha obono no borokno officially jeng tini ribbon rawi yafari kalangana hne jeng haksalma Agartala ni phai sok phailai mane orokuna abusek panda kotor hai to jeng khlailailiya just officially ribbon rawi borokno nok dugram khlugi borokni nok kwtal no borokno yafari kalangani bagino jeng tini phailai mane paithago ang hambai renai sini joto bukha kaham donors rokno contribute khlainai sini lukurokno or nok tangthaniwa jara khoksa khoknai je manti khlai donate khlaikha contribute khlaikha jottono no hambai tai khaksangna yaparo buskani salogo chini bisingtui khlaijak nani thangmani abahai project rogo samung rogo luko hamkrani samung rogo norok bukha kaham lukuro jenglai baksa obahai kene krungai tongbai jadi hne kok kesar mungna rege jottono abo haikeno nok yafarmani panda UTF ni ngai manjaka UTF ni president Sajol Debruma tai secretary Dinesh Debruma logiwo UTF ni te kubun ozamaro
Unakoti Amchaini Khorang UTF member ni Teidul Mumbai Takurada Manik Debor Mate Bukuk Don Lakshmi Tripurani Puilan Simi Fightak Zorat Naikolmani Bishingtina Tongthai Nok Swnamwi Nok Tangani Shamungo donation Yafana Joto Lukurang Team UTF ni Bukakti Hambai Deboram Yafarzaka. Bureau Report Chini Khorang.